radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios, no kasano itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agngina. Nga tattao iti isang alubungan. When agyaman tayo iti Dios, inika na tayo man ti gundaway pay. Ure pa inukasto iti panawen, gundaway, adda tayo ngagserbiken kuana, nga dan ragsaken rago. Numan pay, ado dagiti agladingit, gapu kadagiti naapektaran, kadagiti akal kalamidad, ket dawaten tayo iti Dios nga may kanisuda, iti kapya kental na, ken madanda iti tulong, para iti panaka-recover da. When babayin iti nasantuan na sasaon ni Apo Dios, dagito iti patuloy nga mangted kada tayo, iti talged ken namnama, iti tunggal maysa kada tayo. Ket dayto iti timek ti mauawag ti letang, dayti kabsat yu Brother Carlos Romero. Ket sakbay ngagtultuloy tayo gagayem ken kakabsat, agtemed tayo mampay iti panagkararag. Madaydayaw nga mami ken Diyos mi nga nailangitan, isublimi nga po iti panagyaman dayo kada kayo. Gaputi kinimbagyo, iti tunggal maysa kada kami. Iti panangisal salakan mo kada kami. Kadag iti kalkalamidad, kinanyaman na po didigrad iti rabaw iti daga. Weno Dios, at tuwing nga umay kami agadal kadag iti sasaom, luktam dag iti puso kan ti panunot, iti tunggal maysa. It demapo tinasanton nga Espiritu yu, ket bendisyon am apo dag iti amamin na dumdum nga gagbuybuya. Ken iti dayto yung estasyon nga raramatem, ken kadagiti adipen mo, nga mangiwarwaragawag iti naimbagadamag, iti panakaisalakan, kadagiti tattao. Weno Dios, agyaman kami, iti panangsungbat yu, dagiti nga araraw mi, dinawat mi, ken ipakpakaasi, iti napateganagan, na Jesu-Kristo nga po mi kan mangisalakan mi. Amen. Iti dayto nga agsapa kakabsat, iti panagagal tayo ti libro ti Apokalipsis, makita tayo. Manipod iti rugi, iti panakidangadang iti maysa nga Kristiyano, iti Iglesia Kristiyana, ingana iti panagbalegi na. Iti Apokalipsis 19, 20 ken 21, ingana iti 22. Iti kaddadanton, iti kaddatayton, numay pabilang tayo, kadag iti nagasat asa santo, amay pabilang, amay salakan. Iti baro nga daga, nga agnanayon, nga makipagnaid tayo iti Dios ken ti bugbugtong nga anak na. Isu nga ti Apokalipsis 19, isu ti sentro ti adal tayo iti daytoy nga agsapa. Ti panagbaligi uno dagiti ti balligi dagiti sa santo. Ti balligi dagiti sa santo. Sino ti tuktukuyen na nga sa santo iti daytoy nga kapitulo. Apay nga ibagbagan ti panagbaligi da. Siya sino uno sa dino ti nagbaligyan da. Wen kakabsat, warwaren tayo. Tintay panagadal karagitoy, no datayo kadi, tituktukuyan na daytoy, iti daytoy nga tiyempo. So dagiti ipakaammo ti Dios, babay ni daytoy a kapitulo, umuna kakabsat ken gagayem, ti panagasawa ti kordero, marriage of the Lamb. Ket tinubya, ti asawa ti kordero, no siya sino. Ti panagrabii, uno ti pangrabii ti panagasawa, uno marriage supper.
Ket kuna na ti langit ket nalukatan. Ket ni Kristo ken dagiti buyot iti langit nay parangarang nayaban dagiti tumatayab iti pangrabii tapno kanenna dagiti kanenda dagiti saan nga naisalakan dagiti natay iti daga iti iyaay ni Kristo iti pannakadadaelda. Ken ti animal anaala kadwana iti ladawan iti animal. Ket iti maudi akan ito iti pannakadadaelda iti danaw ti apoy. Sumapantay man warwaren daytoy nga tema iti daytoy a kapitulo mangrugi tayo iti bersikulo 1. Akastoy ti kunana kakabsat ken gagayem. Daytoy tinakita unay parangarang ken ni Apostol Juan. Kalpasan dagitoy kunana nangegko ti maysa dakkel timek akasla ariwawa iti umariwekwek sa dilangit akon kunana haleluya ti panakay salakan o ti pakay salakanan ken ti dayag ken ti pannakabalin kukwa ti Dios tayo. Kakabsat ken gagayem laglagipen tayo dagitoy tallo nga banag. Ti pakay salakanan ti dayag pannakabalin kukwa ti Dios. Kayat nga sawen san tayo nga tagikwaen. San tayo nga bigbigen nga daytoy ket kukwa tayo wenno naggapu kada tayo. Ta dagitoy nga banbanag pakay salakanan dayag ken pannakabalin dagitoy ket kukwa ti Dios. Wen kakabsat ket ituloy tayo ti bersikulo 2 napudno ken nalinteg dagiti panangipato na tayso inukom na daydi dakkel a balangkantis wenno ti dakkel a Babilonia. Isu anang parugit iti daga babaen ti panaki kamalala na wenno panaki kaykaysana kadagiti ari ti daga. Ket kadagiti imima ti babae na ibales ti dara dagiti adipen na. So nga makita tayo ti inaramid daytoy nga Babilonia. Wenno iti animal ken ti ladawan iti panagtipon, panagtimpuyog iti ladawan ken ti animal. Ngay sumet lang iti kuna nga Babilonia ito agtitipon ti amin. Ket kunana ket kunanada iti may kadwa, haleluya. Ket daydi asuk na agpangato iti agnanayon. When ngamin ti panakarba ken panakadadal ti dakkel a Babilonia daytoy iti ipakpakaamuna ditoy kakabsat iti panagtultuloy iti suheto ti kapitulo 18 yamamut apostol ditoy iti kanta ti ballegi laban anpo kadagiti adda nga lumablaban kadakwada iti puwersa iti sangalubungan iti panagkaykaysa iti amin nga relihiyon ken iti gobyerno ket kuna nakakabsat ti kanta ti ballegi adagiti nasubbot sa santo ti mangsagid kadagiti arpa ti nangabak idi makita dati nanay pannakadadael dayta na indakla na sistema ti panangbusor iti Dios ken ti pudno a panagdayaw na amaawatan iti dakkel a Babilonia. So nga makita tayo ti inaramid dayti nga Babilonia panangbusor ti Dios ken iti pananglaban na, iti panagdayaw, iti pudno nga Dios. Ket na iturong ken kuana, iti panagdayaw, iti lubong. Nga daytoy iti inaramat ti kabuso, nga sistema, nga nang kontrol, iti lubong. Mapasamak dahi niya panakadadael, ken makanta dahi ti akanta, mainaig iti may kadwa nga iay ni Kristo, iti rugi, ti 1,000 atawen, when no millennium. Laglagi pen tayo kakabsat. Nga iti iyaay ni Kristo, iso daytoy ti rugi, ti 1,000 atawen. Ket intun malpas ti 1,000 atawen, isunto ti panagbaba ti baro nga Jerusalem, ngano saan addat ni Kristo di jay ken dagiti maisalakan. Ket bumaba manipud langit, mapaniti daga, ket di jayton tagbali na Kapitolyo ti daga. Ket ti agari ni Kristo, ti agari ti agnanayon. Ket dayti kakabsat jerugina, iso dayti ti iyaay ni Kristo. Ket dayti tumutan iti pannakadadael. Dayti nga daga, ken amin, nga sana na isalakan, matay danto. Iso nga dagiti may isalakan laeng, iti umuli akadwa ni Kristo, nga mapaniti langit, ket makipagturay da ken kuana, iti unos, ti 1,000 nga tawtawen. Ket, ti punto dito kakabsat, iti pannakadusa dayti nga Babilonia. Ti agnanayon ken ti awan patinggana.
nga ti asok na nakagteng iti langit. Mabalinlay nga tumaod ti maysa sa ludsod iti daytoy na santo na kasuratan, ket kasta ti panakaibaga iti asok na, ket nagpangato ti agnanayon ken ti awan patingganan. Hana kayat nasawon nga literal, nga kankanay kat addag pangpangato nga asok, wen kakabsat. Dudi ket kas iti apoy iti Sodoma ken Gomorra nga adda inggana ita, makita tayo figurative iti kayat na nga sawen. Ket ti saludsud san kadi nga ipasimudag daytoy a pagsasaw ti kinaagnanayon ti panagsagaba wen takas lang agpayso no iti narabaw apan nakaawat iti nataw-an a kapanunutan. Laglagi pen kuma daytoy ket nabulod a pagsasaw borrowed language. Ket tapno magunod tayo ti umisu apan nakaawat iti dayta, masapol nga agsubli tayo ti umuna nga panakaiserrek na ken usigen tayo ti kinapateg dayta kas sadyay anausar. Akas iti Isaias 34, masarakan ti pagsasaw a naggapuan iti amin na posibilidad. Dagiti abkas akas kadagitoy ket nabulod, borrowed language. Isu nga mabaling nga figurative daytoy. Numan pay kuna na agnanayon ti efekto na enggana ti mapukaw. Ngem deje pan nakalagip namin. Akas kumati Sodoma nga napuuran, laglaglagi pen pay lang enggana ita. Nga ti Sodoma ket kasla napupuuran naururan pa inggana ti daytoy. Ngem maawalan ti makita tayo. Nga apoy jay Sodoma tanalpasen. Deje lang so nga deje agnanayon, it's a figurative nga iti efekto na ket malagip pay laeng. So nga iti sidong ti figura ti Idumea iti Isaias 34 may sa particular pan nakadadael ti maiyeg iti imatang. Ket naikuna may papan iti dayta daga adag iti waig na mapagbalinda nga abot. Ti tapok na agbalinto nga sopre. Ngagbalinto asumsum geda pitak. Ket sana maidep iti rabi wenwal daw. Ludi ket agpangato ti asok na iti agnanayon wen kakabsat. So nga makita tayo ti figurative language iti Biblia. Wen ita daytoy a pagsasaw ket naisasao kas masapol nga aklunen ti amin iti maysa kadagiti dua a banag uray man ti particular a pagilian a naawagan Idumea wenno ti entero adaga iti sidong dayta anagan. Sumabalin nga iladawan ti Idumea ti entero nga daga as a figurative language. Iti anyaman na kaso nabatad a masapol a limitado ti pagsasao. So limitado lang iti language iti tao. So nga nalapit ti entero daga ket nairanta manipod iti kinapudno at kapitulo ket manglukat baban ti panagsao iti daga ken amin nga adda iti dayta. So nga ti lubong ken ti amin na rumor iti dayta ket naideklara ti pungtot ti apo kadagiti amin a nasyon. Ita tumukoy man daytoy ti panakaikat ti populasyon ken panakalangalang ti daga. Laglagi pen tayo kakabsat the population and desolation of the earth. Iti may kadwa nga yaay. Wenno kadagiti mangdalus nga apoy, amang dalus iti dayta kadagiti epekto ti lunod iti ongto ti 1,000 atawen. Wen tainton malpas ti 1,000 atawen, dayto ti makun ko nga executive judgment. Iti unos ti 1,000 atawen, investigative judgment iti wicked. Masiyasat, masukimat dagiti record dagiti managdakdakes nuapay nga sanda nga may salakan. Tapno mailawag, ma-clarify, ma-justify ti aramiden ti Dios kadakwada. Isu nga masapol nga ma-investigate ti record dagiti wicked. Iti unos iti 1,000 atawen, uno iti makunkuna nga millennium. Ket limitado pay laeng ti pagsasao takalpasan amin dagitoy. Rumwar ti napabaro adaga. Ngagbali na pagnaedan dagiti nasyon dagiti naisalakan tintero nga agnanayon. Isu nga makita tayo iti baro nga daga awanton ti dakes. Awanton ti managdakdakes, awanton ni Satanas, awanton ti baso. Amin ket nalinteg na santuan iti agtaeng iti dayta nga lugar. Ket kuna namitluan na aramat iti Biblia, daytoy nga ebkas iti asok ngagpangato iti agnanayon. Ket di umuna Isaias 34 ti daga ti Idumea kas figura ti daga. Figurative language referring to the earth itong Idumea. Ket may kadwa iti Apokalipsis 14. Dagiti agdaydayaw iti animal ken ti ladawan na. Tapa iti amin nga daga. Ket
nasdawda iti daytoy nga animal. Ket nagrukbabda amin. Saan nga may pabilang laeng dagiti sa santo nga 144,000. Ken manen iti may katlo daytoy kapitulo nga usigen tayo ita. At tukuyan na ti pannakadadael ti dakkel a Babylonia. So nga makita tayo ti figurative language iti Biblia. Numan pay agnanayon, makita tayo ti efekto na dayjay laeng agpatingga ngem iti pannakaylagip, panakaysuro, panakaylawlawag, makita tayo nga agdama ken iti agnanayon malagip daytoy. Ket kunana ket amin dagitoy ket agaplikar iti isumet laeng a panawen. Ken mangiladawan kadagiti agpapadang eksena nga isu ti pannakadadael ti simmarungkar iti daytoy adaga. Laglagi pen tayo ngayon tunumay ni Kristo madadael daytoy nga daga. Agraman dagiti saan nga may salakan. The wicked when kakabsat. Kadagiti agdaydayaw iti animal ken amin na kinaranggas tinindaklan na Babylonia. Iti may kadwaya ay ti Apo ken mangisalakan tayo. Isu nga no kasano iti pannakarebba ti Jerusalem idi. Nga awanti kay itsura na. Kasla inarado nga lugar iti Jerusalem. Kastanto ti pagbalinan daytoy nga daga intunumay ni Kristo iti may kadwa. Ket iti bersikulo 4 patuloy ket dagiti 20 ket 4 alalakay ken dagiti 4 parsuasi bibiyag. Nagrukbabda ket nagdaydayaw dayti Dios. Ngadda nagtugaw iti trono akon kunada Amen. Alleluia. Ket manipud iti trono rimuar ti maysa timek akon kunana. Dayawen nyo ti Dios tayo. Da kayo amin nga adadipen na da kayo ngagbuteng ken kuana babasit ken dadakkel. Ket iti daytoy ibagbagana ti maysa akanta ti panagballegi. Ni Apo Dios aman nakabalin amin ti Ama agturay isu ti pagsasao daytoy akanta. Isu nga isubsublida amin ti dayaw gloria ken turay iti agmaymaysa nga Dios nga isu ti Ama tayo ngadda iti langit. Isu ket agturturay iti agdama a panawen. Ken nagtultuloy nga nagturay iti kinapudnona no pa iti sentensya may busor iti dakes nga aramid ket saan na napardas anay patungpal ngem ita agturturay babaen ti silulukat apan nakay parangarang ti pannakabalin na iti panangsakop na iti amin akabusor na. Isu nga kunan agragu kayo tadimteng ti kasar ti kordero ket insagananan ti asawa na. Siya sino? Ti nobya wenno asawa ti kordero kenanya ti panagasawa. Ket naluktan ditoy tinalawa tayak iti panagpanunot. Ket ti materialan na arkusan para iti napapaot nga eksposisyon ngem ti mairaman iti disenyo daytoy nga obra ti asawa ti kordero ket ti baro a Jerusalem nga adda iti ngato. Adda nabatad daytoy iti kapitulo 21. So nga maadal tayo iti kapitulo 21 iti sumarno nga Domingo. So iti panagasawa ti kordero ti panangawat na iti daytoy a syudad. Nukit kitain tayo nay ited nay karin ken kuana ti pagaryan ti Dios pagaryan ni Kristo nga inted ti Ama ken kuana. Iti panagsara iti kaasi wenno iti panagturpos iti panangibabait ni Kristo kadagiti tattao ken iti Dios. Iti kaadda na iti kasasantuan adiso iti sanktuaryo iti langit. Ket no awaten na daytoy a syudad, awaten na daytoy a kasdayag ken metropolis wenno kapitolyo ti pagaryan na. Gapuna akadwana awaten na ti pagaryan na. Ken ti trono ni Amana a David. Sumabali na daytoy ti pasamak ken tuding ti panagasawa ti kordero. Nga ti relasyon ti panagasawa ket masansa na maawat amang iladawan iti panagkaykaysa ni Kristo ken dagiti tattao na ket maited ngem ti panagasawa ti kordero na dakamat ditoy ket maysa ana ituding a pasamak a mapasamak iti naykeddeng a tiempo. Ken no ti deklarasyon ni Kristo isu ti ulo ti iglesia kas iti asawa a lalaki ti ulo ti asawa paneknekan na at iglesia ket asawa itan ti kordero.
kalpasan na bayagen ang napasamak ti panaggasawa ti kordero. Ngem saan ang mabalin na kasra? Granted, uno promise pa ilang. Ngem ti aktual, iti masakbayan. Sigon iti dayti anasantuan a kasuratan, amang biro iti dayta iti masangwanan. Imbaga ni Pablo, kadagiti na konverter at taga Korinto, nga na ikalaysa, iti maymaysa nga asawa, iso ni Kristo. Ket pudno daytoy, kadagiti amin, nga na konverte. Amin ngay mawat, ken pasurot ni Kristo. Ngem nupay daytoy a figura, ket nausar amang ipasimudag iti relasyon ngem pagarupda, idi ken Kristo, maysa kadi a kinapudno ati panagasawa ti kordero ket napasama ki Korinto. Iti kaldawan ni Pablo, ken nagtultuloy daytay tinapalabas sa 10 ket 8 agasot atawen. Ti kanayunan na sasao, may papanit ti daytay a punto ket maitantan ti panagusig iti jay kapitulo 21. So nga di kunak enton sumaro na Domingo. Ngem no ti syudad ti Nobia, mabalin amay saludsod, no kasano amay baga, ngayon sagana na ti bagina. Babayan ti figura, ti personifikasyon. Amang ipabigbig, iti biyag ken tignay kadagiti awan biyag na abanag. Manen, mabalin na tumal ti saludsod iti versikulo 8. No kasano ati maysa a syudad, ket maysagana iti kinalinteg dagiti sa santo. Ngem, no sigen tayo ati syudad, ngawanan kadagiti agnanaed ket maysa laeng analiday ken awanan ragsa ka lugar, makita tayo nga insigida. No kasano daytoy. Tuktukoyen ti di mabilang nga bilang, dagiti na ipadayag nga umili, iti nasileng a kawesda. Ket ti kawes, ket naited ken kuana. Anya tinaited ken kuana, daytoy ket inlawlawag ti Isaiah 54, kastamet iti Galacia 4:21, ingana ti 31. Iti baro atulag a syudad, ket adado ti maited nga anak ngem iti daan. So nga makita tayo, dadya anak ko na dapat, dagiti ket gameng nga naggapo ken Apo Dios, kinabaknang manipod ken Apo Dios. So nga dagitoy ket maysa nga naited ken kuana. So nga dagitoy ti dayag ken panagrag una. Tinasayat a kawes daytoy a syudad, nuar arigen, buklen dagiti buyot dagiti nasubot. Ken immortal a magmagna kadagiti nabalitukan a kalsada na. So nga makita tayo dagiti naisalakan, dagiti nagbaligi asa santo. Kakabsat, ket addadan nga magmagna kadagiti nabalitukan a kalsada ti syudad ti Jerusalem. Nga nay parangarang kini Apostol Juan, numanpay daytoy ket masakbayan ngem nay pakitan, nay parangarang ken kuanan. Anya nga naggasat na Apostol Juan, kakabsat, hindi gayem. Anya nga tano datayo mo tinakay parangarangan na, dagitoy, makita tayo mo ti ragsak ken ragu. Wen kakabsat. Tapay daytoy ti mangted kada tayo ti inspiration. Inspirasyon tap nagtultuloy tayo. Inggana iti panungpalan. Inggana iti yaay ni Kristo nga mangted kada tayo iti gunggunan. Iti versikulo 9 patuloy, ket isu kinunana kanyak agsurat ka. Nagasat dagiti naawis iti pangrabii a pagbudaan ti kordero ket kinunana kanyak dagitoy napudnuda asao ti Dios. Versikulo 10 ket nagruknuyak kadagiti saksaka na tapno agdaydayawak ken kuana kunana Apostol Juan. Ket isu kinunana kanyak ti anghel kitaen tadi ka aramiden dayta. Siak tadi pen akadwam ken kadwa dagiti kakabsat mo. Amangsal sa limetmet iti pammaneknek ni Jesus. Agdayaw ka iti Dios. Tati pammaneknek ni Jesus iso ti espiritu ti pammadto. Ti punto dito iti pangrabii ti panagasawa. Adu dagiti mangidatag iti daytoy a pangrabii ti panagasawa iti baro atulag. Natukoy dayto iti pangarig may papan iti panagasawa iti anak ti ari. Ang masarakan ti Mateo 22, uno ingana ti 14 kastamet. Iti Lucas 14, 16 ingana ti 24. Dayta ti panawen, amangan tayo iti tinapay iti pagarian ti Dios. Inton, masupapakan tayo iti panagungar dagiti nalinteg. Wen kakabsat. Kaya ako, akas ko na iti Lucas 14, 12, ingana ti 15. Dayta ti tiyempo, inton uminom tayo ti bunga ti ubas, abaru.
Akadwa ti manubot tayo tinailangitan apagarian na. Akas ko na ti Mateo 26:29, kastama ti Marcos 14:25, ken Lucas 22:18. Dahil ti tiyempo apan nagtugaw tayo, iti lamisaan na iti pagarian. Akas ko na ti Lucas 22:30, ket barikesa na ti bukod na bagi, ket rumuar ket agserbi kada tayo. Akas ko na ti Lucas 12:37. Pudno ang nagasat, dagiti addaan ti pribilehyo, ang makiraman iti daytoy na dayag apadaya. Ulitek man kakabsat ken gagayem. Pudno ang nagasat, dagiti addaan ti pribilehyo, ang makiraman iti daytoy na dayag apadaya. Wen kakabsat, tada tayo nga tattawa si bibiyag, nagasat tayo, numaysa tayo, kadagitoy. Wen, ket dayti kumati tarigagayan, titunggal Kristiyano, mamati, wenno pasurot ni Kristo, iti daytoy apanawen. Kadwana nga adipen ni Juan, may sasao ti versikulo 10, iti panangtukoy kadagiti mangipagaruk, ang makasarak na dito iti argumento, nga dapan nakaammo tinatay. So nga dayjay kakabsat, dayjay makun ko na nga immortality of the soul. Ti pagarup dagiti kadwan, ket dahil pa nang tukoy na may pagarup ang makasarak da dito iti argumento nga dapan nakaammo iti natay. Tatibidot nga remedyan dagiti kasta tao iti dayto na santo nakasuratan. Ket ti panangipapan nga ideklara ti anghel ken ni Juan nga isu ket maysa kadagiti daan na propeta nga agsubli tapno makiuman ken kuana ti tao na aramat iti panangted iti Apokalipsis ken Juan ket maawagan ti anghel. Laglagi pen tayo kakabsat. Ti tao ana aramat iti panangted ti Apokalipsis ken Juan ket maawagan iti anghel ket dagiti anghel ket saan a dagiti pimmanaw nga espiritu dagiti natay. Siya sino man a mangalat ti takder nga isuda ket iti amin na panggep ket maysa nga espiritualista. Tadaytoy ti mismo abato a pundasyon ti teoryada. Isu nga dagiti kakabsat ti immortality of the soul, isumot lang dagiti spiritualism. Tati pundasyon na, dayjay immortality of the soul no awan ti ipapatay, ti kararwa. Laglagi pen tayo, nga ti Diyos lang iti immortal, ket may tidtot immortality, inton, umay ni Kristo iti may kadwa, kadagiti amin nga maisalakan. Ngem ti anghel ko na awan ti kasta nga banag, ibagana lang nga isu ket pada na nga adipen ni Juan. Kasi ti pada na nga adipen, dagiti kakabsat na amammadto. Ti termino apada nga adipen, ipasimudag na nga addada amin, iti may sa pagsaadan, kas adipen tinaindakla na Dios. Adipen tinaindakla na Dios. Saan nga adipen dito'y lubong? Wen kakabsat. Gapuna, isuket saan nga umiso, abana nga pagdaydayawan ni Juan. So nga makita tayo, saan tayo nga mabaling agdayo ti pada tayo apinarswa. Ngem ti kabusor ti Dios, nangaramat, iti panagdaydayaw, kadagiti pinarswa. Isu nga makita tayo nagado ti Dios di Diyosen dito isang alubungan nga daydayawen dagiti tattao. Isu nga daytoy ti maysa nga nindakla na bangso daytoy Babilonia nga sistema. Iti bersikulo 11, ket nakitak ti langit a siluluka, ket adtoy ti maysa a kabayo a puraw, ket dayjay nagsakay ken kuana managan idi ti matalek ken napudno, ket maipuon ti kinalinteg mangukum ken nagaramid iti gubat. 12, ket dagiti matana, kasla darang ti apoy, ket iti ulo na, adda adu abalbalangat, ket adda maysa nagan na, anay surat nga awan ti nakaammo, no di isumet laing. Ket nagkawes iti maysa pagananay, anaparparsyakan iti dara, ket tinagan na, isu ti berbo ti Dios. Ket dagiti buybuyot sa dilangit, sumursurot da ken kuana, nagsakay da kadagiti kakabayo a puraw, nagkawes da iti lupot analapat, puraw ken natarnaw. 15, ket iti ngiwat na rumuarte maysa akampilan anatadem. Tapno pang dunor na kadagiti pagpagaryan, ket iturayan na ida babaen ti maysa sa rukod alandok, ket isu payaten na ti pagpespesan ti kinaunget ti pungtot ti Dios aman nakabalin amin. Ket iti kawes na ken idirabaw ti diluppo na adda nay surat daytoy anagan ari dagiti arari ken apu dagiti apu ket iti
17, ket nakitak ti maysa nga anghel ngagtaktak deri ti init, isu pimukaw babaen ti dakkel a timek, akon kunana kadagiti suami na tumatayab, magtaytayab, iti nagtangatangan, umay kayo, aguurnong kayo, iti dakkel a pangrabyan ti Dios. 18, tapno kanenyo tilasag dagiti arari, ken tilasag dagiti kakapitan, ken tilasag dagiti man nakabalin a lalaki, ken tilasag dagiti kabayo, ken dagiti nagsakay kadakwada, ken tilasag dagiti suami na tattao, ag wayawayadaman wenno paadadipen, babasit ken dadakkel. 19, ket nakitak daydi animal, ken dagiti arari ti daga, ken dagiti buybuyot da, ana ummungda tapno gubatenda, daydi nagsakay idi kabayo, ken daydi buybuyot na. 20, ket natiliw daydi animal, ket nairaman ken kuana, daydi saan apudno amammadto. Anagaramid kadagiti datdatlag iti sangwanan na, isuda at pinangalilawan na kadagiti imawat iti marka daydi animal, ken dagiti nagrukbab iti ladawan na, dagitoy dua na itapok da asibibiyag iti danaw ti apoy a dumardarang ngadda a sofrena. 21, ket dagiti dadduma napapatay da babaen ti kampilan daydi nagsakay iti kabayo, daydi kampilan a rumwari di ngiwat na, ket isuamin dagiti tumatayab nagbussog da kadagiti laslasag da. Iparparangaran nga ti may kadwa nga yaay ni Kristo, iti versikulo 11, may pakaammo ti baro nga eksena. May subli tayo dito iti may kadwa nga yaay ni Kristo, iti daytoy agundaway, iti sidong, ti simbolo ti man nakigubat, ang nakasakay, ngagturong iti gubat. Apay akasta, ti panaka-irepresentar na, gapo tamapan makigubat. Tapno makipagkita, kadagiti ari ti daga, ken dagiti buyot da, ket daytoy kuma ti kakaiso na nga umnu a karakter wenno galad, apan nangirepresentar ken kuana iti kasta a misyon ni Kristo makigubat kadagiti ari ditoy daga. Laglagi pen tayo sa dino ti ayan ti panig tayo, ken Kristo uno dagiti ari ti daga. Usigen tayo daytoy iti ikararag tayo, tapno tulungan na tayo ni Apo Dios nga saan tayo kuma, nga dayti panig dagiti ari ti daga, no dikat adda tayo iti panig ti ari dagiti ari nga ni Kristo. Naisawsaw ti kawes na iti dara, sumaruno ken kuana dagiti buyot ti langit, dagiti anghel ti Dios. Ipakita ti versikulo 15, no kasano nga iturayan na dagiti nasyon babaen ti sarukod alandok, no maitedda ken kuana kas tawid, kas na itala iti may kadwa salmo, nga ipataros ti nalatak at teolohiya, akay papanan na ti panakakonverte iti lubong. Wen kakabsat, ta ti pagarop ti lubong, makonverte. Ta iso nga ti sursuro ti Babylonia. Conversion of the world. Ni kailanman, taurepay ni Kristo, idadda ido'y rabaw ti daga, san nantupay nga nakonverte, iti ili nga Israel, amin. Dagiti laing nabatbati, dagiti laing napudno, ken ni Apo Dios, ken kuano. Kastamet, iti amin apanawen, at dalaing nabatbati, wen kakabsat. Ngem san kadi, adagiti abkas, akas iti agdardaras, iti pagpespesan ti ubas, ti kinarungsot, ken pungtot, ti man nakabali namin na Dios, ket maysa anay sangsangayan unay apan ang iladawan, iti maysa nga aramid ti parabor, kadagiti puso dagiti pagano, para iti panakonverter da, tinaindaklan ken maudi, apan nakay parang ti pagpespesan ti ubas ti pungtot ti Dios. Ken kastamet ti danaw ti apoy, mapasamak iti ungto ti 1,000 atawen. Kas na iladawan iti kapitulo 20, ket iti dayta, kasla masapul nga agaplikar iti nananay, ken formal apan ang iladawan ti Apokalipsis 14, 18 hinggan ti 20. Ngem, ti pan nakadadael, dagiti si bibiyag anadangkes, iti may kadwa nga yay ni Kristo, iti rugi ti 1,000 atawen, mangipaay,
iti eksena ti basbasit arukod, nga umasping kadagitoy adwa abanag, iti mapaspasamak iti ungto dayta apanawen. Gapuna, kadagiti bersikulo ti sangwanan tayo, addaan tayo ti daytoy apan nakadakamat, agpadpada ti pagpespesan ti ubas, ti pungtot, ken ti danaw ti apoy. Ni Kristo ti daytoy apanawen, inserrana ti trabaho na amang ibabaet. Nagserran ti kaasi. Uray pay, agpakaasi tayo, no nagserran awanen. Kas idi nagsara ti daong, ken idi narba iti Jerusalem. Ket inikat na dagiti kawes na kas papadi, para iti kawes ti hari, from priestly attire to kingly attire, means judgment. Umay ti panagibales. Tadda na isurat, iti kawes na ken ti lupuna, ari, dagiti ar-ari, ken apo, dagiti apo. Maitunos da ito iti karakter ti panagparang na ditoy. Ta kaugalyan dagiti manakigubat idi ununana ti maddan ti sumagmamano kita ti titulo ana ikitikit iti kawesda iti bersikulo 17. Anya ti maawatan ti anghel a nakatakder iti init. Iti kapitulo 16-17 mabasa tayo ti may kapito amalukong amaibukbuk iti angin. Amanipod iti dayta na ipagarup abayat at angin, abbungan natin tero adaga. Dayta asaplit, ket sapasap to. Saan ka di nga gaplikar ditoy, ti sumetlaing a prinsipyo ti panangipataros? Ken ipakita na ati anghel, anakatakder iti init, ken nangirwar iti awag na manipod sadyay kadagiti tumatayab ti langit nga umay, iti pangrabi iti naindaklan a Dios, isip ipasimudaag na adaytoy a proklamasyon mapanto sa dinuman iti pagtinnag dagiti silnag ti init daytoy adaga ket agtulnog to dagiti tumatayab iti awag ket punnuenda ti bagbagida iti lasag dagiti kabayo ari kapitan ken nabileg alalaki gapuna bayat amakiraman dagiti sa santo iti pangrabi iti kasar ti kordero, dagiti nadangkes iti bukod da persona, mangipayda iti dakkela pangrabii para kadagiti tumatayab iti langit. Oh, kakabsat ken gagayem. Sa dino ti kayatyo, apakay bilangan. Dagijay kadi, makadwa, makipangrabi iti kasar ti kordero, weno ti pangrabii, kadagiti tumatayab iti langit dagiti laslasag akanenda. Kakabsat ken gagayem. Pagpanpanunutan tayo, usigen tayo nga nalaing daytoy. Ket iti daytoy kanito iparparangarang dito iti pannakaala ti animal ken ti ulbod a propeta. Laglagipen tayo. Dagitoy ket sistema pannakabalin turayen ti lubong. Ti animal daytoy ti sistema ti kapapaan. Ti katolisismo. Ti ulbud a propeta, daytoy, ti turay ti Amerika. Iso ti ladawan ti animal. So nga ti ulbud a propeta, iso ti aramid kadagiti milagro ti sangwanan, ti narungsot ng animal. So nga makita tayo, iti animal kan ti ladawan na nagkaykaysada. Si imatang ti animal, iti aramiden daytoy nga ladawan. Paneknekan daytoy nga iso, ket kapada ti dua, ti sara ng animal, ti kapitulo 13. Daytoy awan sa bali, nuliti Amerika. Anakigapon sa jay ti isumetlay nga aramid, may pay ti sumetlaeng apanggep. Ti kinapudno adagitoy ket na itapwak asibibiyag, iti danaw ti apoy, ipakita na adagitoy apan nakabalin, ket saan nga aglabas ken masuno, dagiti dadumano diket si bibiyag apan nakabalin, iti may kadwa nga yaay ni Kristo. Nabayagen, nga da ti kinapapa iti tayak. Ken dimteng kadagiti pangserra ng eksena iti karera na. Ket ti panakatukul na. Ket si papasnek ana ipadto. Kadagiti daduma padto. Malaksid iti dayjay sakbay tayo itan. Nang nangruna iti Daniel 7:11. Asadyay kunana ti mamadto. Anakita na agingga anapapatay ti animal. Ket ti bagina nadadael ken naited iti sumsumged agil ayam wen kakabsat. Makita tayo iti panakatungpal iti padto
iti Babylonia, ti animal, ken tiladawan na. Gapu iti panangited da, pinainom da, ti amin nga tattao, kadagiti ad-adal, nga saan nga naggapu iti Diyos. Ken piliten da, dagiti tattao, nga umawat iti marka ti animal. Wen kakabsat ket daytoy ket simmaruno anasinghed, iti panakaisaw dagiti nindakla na sasao, ngayon sao ti Sara, adagiti asasao, ket awan duadwa, anang ngeg iti bilin, ti kinaawan biddot ti Papa, tinindaklan, nga ecumenical a konseho, iti 1870. Isu nga makita tayo kakabsat, adda ka di pa nagkaykaysa, iti amin nga relihiyon, kastamot iti gobyerno, adda. Isu nga makita tayo iti ecumenical movement, iti World Council of Churches. Ket daytoy, ket makikaykaysa, iti Papa, ken kadagiti amin nga ari, dito daga. Iti makunkuna, nga one world government, and one world religion, iti makunkuna nga New World Order. Masapul nga rud, nga sideg unay daytoy apan nakabalin, iti panagserra, ti kaadda dayta. Ngan-nganin, mapasamak, ken kastamet, malpastumet lang iti apagbiit. Ngam, kuna nakakabsat, agpatinggada, ngam ti pakalaglagi panda, agnanayon. Wen kakabsat. Tayo ti barua rangit, ken ti barua daga, ti suheto ngagtultuloy nga adalen, ket iti siyensya, iti panakaysalakan, the science of salvation. Daytoy iti awan patinggan nga suheto, iti agnanayon nga awan patinggana, iti baro nga langit, ken iti baro nga daga. Isu nga rod nga masapol, nga rod nga asideg, unay daytoy apan nakabalin, ti panagserra ti kadda dayta, ngem saan na madadael, agingga nga agparang ni Kristo. Takalpasan na si bibiyag ti danaw ti apoy. Isu nga ito, numay ni Kristo, madadael isuna. Wen kakabsat. Ket inton malpas isang aribo at wen, isun to ti panakapuor na, agraman kadagiti amin, anadangkes. Iti makunkuna, adanaw ti apoy uno impyerno. Iti sabali payapan nakabalin, anay nagi ti dayta, ti dua ti sara ng animal, awan sa bali, ti Amerika. Iti duapan nakabalin na, Republicanism and Protestantism. Wen kakabsat. Kaya't kunana, makita tayo anapartak ng masasideg, iti mismo akang ngitingitan, ti trabaho masapon nga aramiden na, sakbay meta si bibiyag, iti danaw ti apoy. Kaya't na makapaggagar, ti kapanunutan, makita tayo, iti sangwanan tayo ti dua, anaindaklan, anay padtuan nga ahensya nga da. Babayan kadagiti amin na pamaneknek, iti asideg ti panagserra, ti pakasaritaan da. Asaan pa'y ngagsardeng, aginggang agparang ti apo, iti amin adayag na. Agparang manipod ti versikulo 21, nga danat da, asaan na nabilang iti animal, wenno ulbud, amammadto. Daytoy, o dagitoy ket mapapatay, babayan ti kampilan, dayjay agtugaw iti kabayo. Arumwara kampilan, manipod, iti ngiwat na. Daytoy kampilan, ketawan dwadwa, nuan niya ti masasaw, ti sabali a lugar, kas espiritu ti ngiwat na. Ken anges, dagiti bibig na. Ababayan ti dayta, papatayan ti apo, dagiti nadangkes, iti panagparang na, ken pagaryan na. Madaydayaw iti Dios. Nagbaligi, dagiti sa santos. Dagiti 144,000, nga saan nga nagrukbab iti ladawan, saan nga nagrukbab iti animal, ken saan nga mawat iti markata animal. Ket isuda dagiti remuar iti Babylonia wenno confusion, iti nagtitimpuyog arel relihiyon iti lubong. Nga isuda dagiti pudno matalek anabatbati, nga sisasagana asumabet ken Kristo iti may kadwa. Nga isuda ket inannadanda, dagiti bagbagida, dagiti panunot da, iti amin na kinatao da, babayan ti panangyaplikar da, iti prinsipyo, iti panagbalbaliw, iti salunat. Wen kakabsat, sapay kuma, tatitong galmay sa tarigagayan na, iti may pabilang kadagito'y nagbaligi asa santo. Isu nga, inton sumaruno nga Domingo, makita tayo,
iti gungguna. Dagitoy nga nagbaligi asa santo. Ket makita tayo kakabsat, nga iti panawen tayo, umay, iti panaglepas da iti nga panawen. Ket uray pa iti programa, titimek tumawawag tiletang. Umay tumet, iti panagturpus na. Iti naituding apanawen, ngayon tuding ti Diyos. Inton malpas ti misyon, wenno ti trabaho, titimek tumawawag iti letang, diti rabaw iti daga. Wen kakabsat, datayo amin nga nakangeg, nakakita, iti pammaneknek, ni Apo Jesus, babaen, kadag ito nga mensahe, iti nasantuan na kasuratan. Ti Espiritu ti Diyos, tagtignay kuma, iti puspuso, panunot ken ti biyag, iti tunggal, nakasaksi, kadag ito yabanbanag. Nagasat, dagiti may pabilang, iti kasar, iti kordero. Wen kakabsat, ket tarigagayan tayo kuma, ka nga maysa, kadagiti may pabilang ditoy, nga masapol, nga agbaligi, tayo itan, inggana, iti maudi, adang-adang, iti kabusor, ti Diyos. Agraman ti bagi tayo, tayo so ti maudi, akabusor tayo. Masapol nga agbaligi tayo, iti amamin nga bagbaga, iti Apokalipsis, iti pitong iglesia, iti kapitulo 2 ken 3, iti Apokalipsis. Ket amin nga agbaligi, ket magunudan danto, iti gungguna akari, ti Diyos, tawidan danto, ti amin, ngayon kari, ti Diyos. Ket agtamed tayo nga rod kakabsa, iti panagkararag. Madaydayaw nga amami ken Diyos mi nga nailangitan, agyaman kami o Diyos. Iti kinaimbag ken kinamanagayat mo. Tami na banbanag, adda na ituding at tiyempo. Ammo mi o Diyos, dahito ita nabasa mi, ngamda kayo tinananay makammo, tada kayo tinaamin na nakin programa, dagiti amin na pasamak, diti rabaw iti daga. Bueno Diyos, ure pa iti yay ni Kristo, ure pa inumakita min, dagiti pagilasinan, ngamda kayo latta, iti makammo, ken addapan nakabalin ken turay, amang ibaga, ken mangikeddeng, iti eksakto ngayay, ti anak yu. Isu nga rod apa, ama, at nga umay kami agtultuloy, ngagpamati, ken agtultuloy a sumurot, ken mga ramid apo dagiti pagayatam, kang runaan na, daytoy komisyon, nga maited iti entero, nga lubong, iti mensahe, wano ti ebanghelyo ti panakaysalakan, agraman iti salunat. Takasapulan iti salunat, tapno makatakder, iti tunggal maysa kada kami, iti panawen ti panakasubok, iti umay panawen ti riribok, diti rabaw iti daga. Tati umuna sa plate, dahito ket sugat nga saan nga maagasan. Nga rodo Diyos, tulungam ti tunggal maysa, nga nadan mi dagiti bagbagimi, babayin ti susurot mi dagiti linteg ti salunat. Kaya ni susurot dagiti sasaum, kaya tagbiag kami kadi, iti tunggal sao, nga rumwari ting hiwat iyo, nga iso dahito iti nasantuan na kasuratan, agraman, iti espiritu ti pammadto. Bueno Diyos, isublim iti panagyaman, ken dayo kada kayo, iti panang sustentum apo, daytoy nga trabahom, titimek tumawawag iti letang. Bueno Diyos, isublik amin, ayaman ken dayaw kada kayo. Tada kayo tinangted, daytoy nga regalo kaniya. Ket adtuyak iti may kanem, iti panagturpos, iti innem atawen, iti panagserbik kada kayo, babayin apo daytoy nga programa. Ket no pagayatam, nga may extend pa'y daytoy, alang-alang, kadag iti panakaysalakan ti dadupay o Diyos. Da kayo, iti makammo. At ito nga paaramat aklay o Diyos, ket sapay kuma, tadag iti tattao nga nakangeg, nakasaksi, nakabuya, kadag ito nga mensahe mo Diyos. Agtignay ka di tinasantuan nga espiritu, tapno, agsagana damit. San lang individual, no di kat familia, kan uray pa iti iglesia da, agtrabaho da kadi, para iti panakay sa ganamit, iti tunggal maysa kadakwada. Agyaman kami o Diyos, isublik ti dayaw ken gloria, iti napateg, ken man nakabalin anagan yun. Itinagan ti bugbugtong anak yun. Ani Hesu Kristo nga iso ti Apo, mangisalakan, kabsat ken gayem mi. Amen. Madaydayaw ti Diyos. Ket no, inton Domingo,
kikita tayo tumanen, gagayam, ken kakabsat. God bless all po. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dahiti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing mano wenno na taingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios, no kasano iti nananay nga panakaisagana, titunggal pamilya,